Utipra hawa chini mung sapano kurikha mukumoro bebag no komawai thangka abo chini tipra sara wansuna rungya tabu phano phaibai siri jottono thamjani mariwo yakai salsa chung komorai thangnai norok niji bai niji si walailai tongkha hingke chung bahai kete thanjang sinai bubagrani khorang no khanadi bubagra khakla buoi chiri khomani khorang no khanadi takhuk song bukuk song buji sidi. Hello, norok sari kono duita jorabo dakti no manjak bedi. Joto no sari nong ni parani borok rok no. Angbu duita wo ready ngoi phayano. Taung naru ka ang. Tamlan khobar. Tamba. Nago mo thumro kuri kha tabuk de bro ba hudro phimi se mai tong chuo sai ke tam chana sa mai bo kuri kha. Sairing ni bagoi ব্যবস্থা kono tawana na ba. Je tongmani abono songoi jagra di. Nin ke no hai mangno ma thum chana mu kha. Nin ne o rajniti party sati na bo khana na sele sukka. Ang no ati kok sai no. Rajniti party abo ang khlaible. Ang ba dofan bagoi si samu khlayo. Nono jesupa no mangsoro bocari die. Masa mang no hin chanai nu sob samai no. Bukan ano sob samai mang somang cari tong ba. Uko agana ni sesna bulai khak chamang chamang beda simis tong su. Sari ko beda beda song chamnai no na. Kormoti bokrok tatung didi. Haino tension hoi tobu. Chanan ko ta sadi. Kicap kicap hanu chawai. Nu kathang no tong na ble. Nona botha to khia na ble. Bui ke mus musaya. Oh, hajuk hapung rogo tongnai ro chini tipra saro borok ka baksa bacharai rok simuya rok lama rok phangjak nung to nugia nung to saimia borok no nugoi ani bukha busu phatina nai nung to saimia Engka ko nga sugur goi sanang ya cari nya kha tak phetu tam jo jama hagen nasik to am ko kong sata oi nung to mong khaino om ti kok sawi sob jolia tongnai hi thangdi nu phanno ko ajaga thangbai buru buru mangso sawi tongdi janan ko mong sawi tongba bui han si tension mani paile yang tunggo boko janan ko mangso hai ngo ba tam mi sai dong kha jana simu sung kai sai sin nang nai kya sai kha bro nang nai kya nono ang tom sa nung tamu buji hino nu phanno ko thanggai sawi tongdi ajaga thanggai mangso buru buru phan chawai nang nai ke ngoi tongdi ano tension saka wa tesa tension tari dino asuk chai to mani bo ungjagi re no mairu paike mairu nahwan ta sari go tam sobane tongba nu tuna nangba ang si tuan ble ning sai ko mar pun tu di mang su pun tu di an ta ble ning kok na woi tong man di yang ka ble nong sin ko thang sin Oh tabule ani bihik bokuri kya agi puru bihik tong puru busukji khapang tong thogoi tong mani tabule siring siring tongsu tam khlaisine tamla tam bunyok rogo phai to khasa bo ha am bahai ke tong kha bo nuwa chu ge na kya kisa jaga sajang ma bai no asuke joli jaga nong ni nokor phai haida mo hai ke tong ke bahai ke nu kung khalai nai no him di tho ni no ko chana nung nan bo ba kung tong bo bro tong sa ni no ko ao saimano ano go kisa chana nung nan bagoi obab no hai hinele no ano kagoi phanan ko geble nukungni okor phanan ko geble abo ko somnong hasa abo ko somnong no orbor phai tom geza no o ngo song sai ro ji mongolia song sai ro ji angba saiman bla no ro no oroni nong ni boro ko biang ba
nungro somno sini phai hindi no ga tama ting tong no ang thang dia ni nogo thang dia masih aman ya kini nogo sab thang tong ni sa hindi to no ga ni ang the ni nogo phia nogo bejang ngan phia thana ka thani chup khlai aro hindi to bejang ta nai aro kisan bagari nunga ting to hindi to ang the ya lo bejang ta nai de thang tama thang de ang je sai tong mani ang je nung tong ang bono sari tong le hindi to ati tang ni hindi to hindi thaya hindi ang the ya ka khne de ba thani hindi man khne da tam ko khne ang tong asu khno ang tabuk thang ka ke te ki phole phano nai phegela nu bu je bok da khana no hindi to nung shau tong ma na san phege kam kas khaya to pa nei mang chi kho koi tong gor wa nung ko din ati ki tong nai hinu buin no ko ang te ki phile non nasik phailia nu ano rutu ko be mangala ang tabuk thang ka nu bani lai pote ta phaji di asu no kok thajan non sai kalangka nu bar no ani samungo kebengo ang sai manu ang nu bete tong dia ek second pan ang no te na sigi malia ang no kacang talang na phai mane nu ani samungo si nu kebengo kok saubula na ek second ba ang nu bete tong dia oh asu wan su goyang na kurikha lai thangjak din no wan su goi ani ko palote bo bedwan phainai si pam khlai le tong sa pie iko ta akhena asu dai tunggo kwai ro sare asu phai de kon sobu pi no ta ma meeting misi lo ko no khole asa nong khor dia babu sam khaina ni sum khai ba nong khoroi tunggo neta ro khai ba gari gura pai ba yoi bho ko khai sai tunggo kimdi yang hindi ke yang thanggo yang go hindi ke yang go thana nango kurung sa jaga bo thanya jaga bo jaga tong tai nong khor dia hinchi tong wang khai bong ni kitung ku su khlai china ne ano abang bagana kuno khaijing nong khor dia hin tong ka babu pi ngaro ni pati le alada si hinke angle no do phani samung khainan ba si sanon phayo babu sabo ka hamjai ya to kento ang tabu nong khor mangla ku ani kaisa kebeng mung tongo nong khorano tam nong phia tong nani sabo to phano hamjai ya tong ba do to no to phano hamjabu ang bo hamjabu to ang ha haite kaisa boro bo hamjabu hamjak phaising bo tabu ani kaisa kebeng mung tong sikada abang baba tabu nong khor ma yang tong nong khor na kento ang nong khor ya tong ya pi ni le to mo kebeng mung tong ba tipra hani busa chi jok to nokhor ba kya do phani samung khlai na hinoi thangke palke thangano thuike palke no thuyano tamo suwanai tong ba tam ni thui tong lai ja se ko lu se ko nong ni o to phare ni ko no ta sa se di akai suka ang kumo ni ko bo chinu chini borok ro bi sima bo bai like sikada nogo khamai dum da tong mai khada tong sai me ya sai do pha ni mang chil kholai tung uda ungo to da song no pi ati hamya tawan su kita tabule kisa misa chalai phono tong layo hasi kuri hinge boro tong nai boro chanai o kisa misa no chawai phono chung do phani samung no ma khlai lai sinai chung nokhori ya hinge chini hasi kumai thanga hinge chung boro tong nai boro chanai wan su nai ta kaham ke pi abo babu ko si khana to bo kubo yo khe mung sa bo ya bo anggo sai mano uri kong lai thik no baksa boro chini ha ni thalayo chini si ha bo hano thalai sinai de hiaro abro yo nung to mo buje su ya no ko chai to ka ba ti ke chini hano chung bo sai mano barar ha ko tor bo sai mano tipra hinge tipra saroni ha hai pano oro sason khai tong na to kupuni do phani borong si bile khna de pi khna de yong te thaisa ko o shoronathi ro asu hayung gunang goi kubang ma tong nai abo ke boron thaike ba
udah ini dong mai khosai janai lama rogo diri kicing misik ngoi tongnai bi khabiri tongnai baka boron thaiba aporong ni bo kaisa desh dong borong desh no kaham ke sason climate bagoi buibong desh no segoi paikha ingkai borong ni dofani bororo oroi poro ingoi yang kisa ngoi birjak tui mui thangbai kya am tui tang thu hinche chini borong ro chiri khoklayo chini ha hinoi ya bo kamaga sini ha ini ya bo onar thok ke kutia norbi abang yo nunta puran bujia bu babu mang to khari kenyo dofa ni sai jong payo dofa ni sam khulayo busur rang man bo mang to rang si mana apai na so dofa ni pa mau phai pe sa payo ana bo payo bi artis nyaro tawan sudita ang rang ni bagai samong khlaya bile chini tibrasa dofa ni tinang ni jati no chung sarina ni bagai si ang dofa ni samong khlai bile ang o samong no khlai ke ani belai ke no khakjang mamano babu nungano je sukunu bujogo sai tong de angni kogo kuru gelak bisi sakai nung ano ba asu khamprai pojonto man gelak abu buji thani kaisa oh buji kata apa jaran tabole kok bak mas bai sai khnari kha buji khau norong nang je supan sadi norong nang buji di mangala norong ni wan chuma onek kucu o ko nang khanana akai kya thangman ka nung phanji di nogo Aupi, ang to thanai tabu. Wan suben jadi desa ni kong no kham ke. kaham kurung tong mani borong no thapa jaran ophai kobor phayo ungkha kumoi thangana anggo bazar go thana nango asra bokro kobor khida goi phayo Kosom. O khandai chongni bufano taise kublai thangjao ko bile. au Angkai hopum muk tusi thanglia. tetem khena sinti pasai thanta kore ke tetem khena brono kaplaing sine bele Abono asuk imang no goi tongmani chungno kublai mano hinai. au Kom khaisnai. Sini kupalsi hamya chini tibrasar birman ba bokur bate kanglang sino. au thik no Sai malang liya. Hey Mongol Saran, saritama lukara thapa saran, para guri we meeting klaiman city da makaba, bone call khara di tini bisa misil dong, od ni hina habare amarong no, call khanyela, oh dah sungbai, ayo no belam na, oh pun kaya ni ya, kaya kau pun, thapa saran da, kono kai kipin ayo no, sakam kali ya pun patarang tu mana. kalau bobolo geda ari la jeda pede kamu tunggu ko Thapa saran thapa, itu tinggi. Hey Mongol Saran, busa di ba, bin sama seven kok sung naik rana kok. Tamsa thapa saran, ini sama seven. Jum lusin kuplai kena le, sini narok deh. Ungka khandai norok kublai ngo hnoi. Norok bosukok koto ta sadi. Para genangoi norok ne osuk awai ngoi tongo norok chiri khoko yango pokru yango manir pokru norok bo beleno chaya kintu am tui tangde ang ekbar baino chau tabung norok kublai mano sikango norok keche nungnai abo norok wansugoi makha ang norok no kokhe chau lamano kornodi Jini si party hingga, jini si lur hingga, jumbo jitinai belai, nong cikon party no, jumbo bukok gini hingga. Kamu tu sekiman no. Khandai nong no rule nong no power hinoi norok haike chini party office no subai mani belai ke no chaya norok wansugoi na kya nung wansugoi na kya nung buti prasa ha tinang ni bagoi nung samung da khlaya bo ini samung aboda hino norok ni samung aboda sigang chini di prasa dopani bagoi si wansugdi
kinangi bagawan sudi am tu tang di ulo chung oroi poroi ngi thamai nai biang uri bai thangnai chung thanchani mari o jotono phaibe di am tu tang di nini thanchani mari juno jari tingya ini otot khotofa abo mungchiye joto politics ya abo tabu siya kuda he bagawan sukundaro gi tabu no bosi oro dofa thandai nini power bo thok samay din tonglak chini bo din thanai salsa nundan bum khna thambi kelam haika noro de mori khon mori wa sisini ga no na ei khandai khai tamo norok sab samoi wala nyani mang nai ku to norok ni bo chaya khandai buji narok di thanchani mari o phaide norok kam bujina sia koino tabu khano niji bai niji se norok bulai lai tonglai ka wala lai tonglai ke bai ke chung sikango tibrasaro ago ge manai ha lamano korodi norok no jesus haibo unglakha norok bujiliya o mayung kuthung no chi muphonoi mano norok no muphonoi manliya norok bujiya ai ungka nino bason no tu khana no nangliya aron bason ta de ara gure wayo bai ku de mun taw khna e gura chini power busuk to seman kana bla tabo kiriya khura nung tak ba am to ke gunga kha brain bano wa achi mosira boy sini ya kuno ongkha khandai norok no kuplai chuno shanti kai toni sidi chini lamane konodi bosi chungbe batai tongki ba tabu bahai kesen ko si hoi si mai ri je ke bum khong ko ma thang la thari bum bije misin kya no ngai